Buenos días, familia, otra vez en mi closet, pero esta vez no vamos a estar limpiando, es que me estaba arreglando un poquito. El plan para hoy es que quería que mi esposo me llevara a Bath and Body Works porque mi mamá me dijo que las velas van a estar en especial, pero pensándolo bien, prefiero mejor, no sé si se está enfocando, prefiero mejor ordenar las velas en línea y que mi esposo me lleve a la tienda del dólar porque necesito comprar unas cositas para unos proyectos que les quiero traer de decoración de la casa, porque los últimos videos de DIY que he hecho a ustedes les han encantado y tengo muchas ideas en la cabeza, pero varias de esas ideas creo que las cosas las voy a encontrar en la tienda del dólar. Entonces pues no le he dicho, pero no creo que me diga que no. Pero bueno, ahorita me voy a poner a preparar desayuno y creo que ustedes ya saben lo que voy a preparar. Creo que voy a preparar arepas porque mi esposo se fue a la tienda tempranito y me trajo más harina para arepas. No sé si es una indirecta que me está tirando o que ya esto se va a volver nuestra tradición todos los sábados de comer arepas para desayuno. Pero bueno, creo que eso es lo que me voy a poner a hacer ahorita. Voy a tender mi cama rapidito, voy a arreglar a las niñas. Claro que si vamos a la tienda no me las voy a llevar, le voy a decir a mi suegra que me las cuide porque pues no las quiero estar sacando a las tiendas, yo no las saco. Y pues sí, vamos a comenzar el día con todas las buenas vibras. Un beso enorme y muchísimas gracias por estar aquí. Familia, ¿qué les dije? Si era una indirecta de mi esposo, así que ya las estoy haciendo. Y aquí me voy a poner a hacer el huevo. Y pues sí, vamos a desayunar antes de irnos a la tienda. Decidimos traer a las niñas a la tienda, solo que pues vamos a tener las medidas necesarias de ponerle su mascarilla y sus guantes. Y aquí viene mi esposo, que ¿se acuerdan que les dije? Yo les había dicho que me habías traído la harina para que te hiciera arepa. Antes de que te preguntara, le dije que pensaba que era por eso que me habías traído arepa. Soy adicto a ella. Y bueno, ya llegamos aquí, ya vamos a parquear y vamos a entrar a la tienda. Así que las voy a llevar conmigo a ver qué tienen y a ver si encuentro lo que vengo a buscar. Tienen una selección de platitos y tazas y vasos súper bonitas. Estas fuentes como para ensalada están súper bonitas con esas fresitas. Y también la parte de comida tiene muy buena selección. Si no quieren gastar mucho, a veces se encuentran los vegetales más baratos aquí en esta tienda. Yo cada vez que voy siempre me doy mi vueltecita por la comida porque siempre encuentro cosas más baratas. Tienen pastas, salsas de tomate, la verdad que tienen mucha variedad. Y también ya tenían las cosas de otoño y después les voy a mostrar lo que yo compré. Pero sí, tenía muchas cositas si quieren decorar su casita para otoño económicamente. En la tienda del 99 van a encontrar bastantes cositas. Ya llegamos a la casa. Les quería mostrar lo que se compraron las niñas primero. Ailu se agarró este case para su teléfono. Gigi se agarró este juguete. No sé si se vea bien. Y Ailu y Hailey se agarraron uno de estos igual. Y se agarraron de estos. No, estos son míos. Mi esposo desde temprano arregló el jacuzzi para que nos metamos un ratito. Y Jesús, qué blanca me veo. Ailu y Hailey ya están adentro. Y a Gigi le están poniendo un floaty que le compramos en la tienda del dólar. Miren. Show your floaty, bebé. Porque si no, cuando me meto con ellas tengo que estarla cargando y no me relajo porque tengo que estar pendiente de ella. Así que con su floaty pues la puedo dejar que ella esté en el agua jugando y yo me puedo relajar con mi esposo. A ver, amor. ¡Ay!
Are you having fun? Yeah, I am. You are? Help me swimming. ¿Vas a nadar? Yo puedo ir abajo del agua. A ver. I mean, no. I can't do no landing. No, porque tú no sabes todavía, mi amor. Sí. No, bebé. Mi esposo compró estos en el dólar y ya preparó aquí la drink. Y ahora lo voy a probar a ver qué tal está. Sabe como a smoothie de fresa. No, ese no, ese no. Está bien rica. Sí se las recomiendo. ¿Te estás relajando? I don't like swimming anymore. G. Sí, con su limonada. Mr. Doggy. You wanna be in the video? Dame la mano. Dile, ya puedo nadar. ¡Ay! Hola. Mi esposo y yo ya nos salimos un ratito. Ailu y Hailey siguen allá, pero Gigi la dormí. Ahí está. Ahí está en el capullo la mariposa. Y ya dentro de un ratito nos vamos a poner a hacer hamburguesas para cenar. Ya mi esposo le prendió a la parrilla para hacer las hamburguesas. Ya me bañé, pero antes de que se me olvide le quería mostrar lo que compré en la tienda del dólar. Y aquí están algunas de las cositas porque lo demás fueron bebidas y ya están en el refri. Y obvio que me agarré esto porque es para guardar galletitas aquí adentro. Y las niñas se agarraron este, que son como los Pop Tarts, pero son en pedacitos chiquititos. Y agarré esto para decorar la mesa del comedor. Agarré 3 porque es un paquete de 2. Y agarré este salero, estos 2 saleros en forma de zorrito. Y agarré este zorrito también. Y las niñas se compraron este pastel con los sprinkles para hacerlo. Y agarraron este. Y obvio que yo cuando vi esto tuve que agarrarlo porque a mí me encanta esto. Y pues sí, como les digo, lo demás está en el refri porque fueron bebidas. Pero de otoño compré esto y este que me encantó para ponerlo en mi mesita del café. Ya va a empezar a cocinar mi chef privado. Chef Pepín. Mi esposo les quería mostrar que ya se empezaron a inflar la carne. En cámara se ven igual, pero sí. Y según mi esposo, el tip es dejarla 4 minutos por cada lado. Más o menos. Más o menos 4 minutos por cada lado. Si pudieran oler, huele súper rico. Mi esposo preparó esta mantequilla con chipotle Y garlic. y ajo. Y está oliendo bien rico. Ya estuvo la carne. Y mi esposo les pone el queso hacia arriba para que se le derrita y quedan más ricas. Y ya por aquí también tostó el pan. Así que ya vamos a comer.
llevó el cuchillo para quitar antes de para que le partan los dedos. Ya para esa cosa, aquí no. Ya comimos, quedamos bien llenos y nos sentamos un ratito a ver la tele, pero ya no salimos para acá afuera porque vamos a poner fogata para tomar chocolate con pan y mis niñas andan en el brincolín brincando, pero mi esposo tuvo que ir a comprar el chocolate a abuelita porque ya no teníamos. Entonces mientras él fue a la tienda, yo me voy a poner a preparar donde vamos a hacer la fogata para que cuando él llegue ya nomás le tenga que prender. Aquí la vamos a poner en esa cosita. Ahí andan las niñas brincando y aquí nos vamos a sentar. Ya tengo la leña ahí, ya nomás que mi esposo le prenda mientras yo hago el chocolate. Vean qué profesional le quedó a mi esposo, Wash your face. Daddy. Ya va ahorita. Ya casi está el chocolate. Y para las que no son de México y no saben cómo es que hago el chocolate, solo uso esta tablilla de chocolate que es de la marca Abuelita, o es de la marca Nestlé, es Abuelita. Y ya, con leche. Y queda bien espumosito y espeso. Y algunas de ustedes me estuvieron preguntando por mi taza, y realmente no es una taza de café, son tacitas para medir y viene el set así. Lo compré en el Walmart y trae 4. Pero a mí me gusta, así que la uso para mi café o mi chocolate. I'm going to go the spoon. Familia, ya estoy muerta de cansancio, aunque siento que todo el día fue bastante relajado porque estuvimos en el jacuzzi y no haciendo nada, pero estoy súper cansada y ya preparé la cama para que nos acostemos a dormir y ya voy a acostar a las niñas. Mi esposo ya se quedó dormido en el sofá, estábamos viendo la tele y él ya cayó, así que ya me vine a preparar la cama para que ya lo voy a traer que se venga. Y ya voy a acostar a las niñas y a dormirme yo también. Muchísimas gracias por haber llegado hasta este segmento del video, del vlog, que llegaron hasta el final. Y pues sí, nos vemos en el siguiente video. Les mando un beso enorme, un abrazo súper apretado, todas las buenas vibras del mundo y las quiero.